Ipagurupyo ayaw ati templok rukib dagiti mananakaw, nakitak dagiti araramiden nyo. Ti sao ti Apo. Nagpintasket din ti templom o Apo ama nakabalin amin. Kastaong na itigagar ko amapan iti templom, iti amin a pusok ken kararwak. Agkantaak asiraragsak ang maipay iti Diyos asibibiyag. Nagpintasket din o templom o Apo ama nakabalin amin. Uray pa'y tibilit ken ti salapingaw agdaed na sadyay, agumok da iti asideg ti altar mo, pagyanan dagiti urbon da. O Apo ama nakabalin amin, ari ken Diyos ko. Naragsak dagiti agnaed iti balay mo, kanayon ad kantada iti pagdaydayaw ken ka. Naragsak dagiti tattao asika ti pagtaudan ti pigsada, ang mailiw amapan agdaydayaw iti bantaysyon. Tanaim imbag ti maysang aldaw akaaddak iti templom, ngem iti sangapu sangaribong aldaw iti sabali adiso. Kay kayat ko ti agbantay, iti ruangan ti balay ti Diyos ko, ngem agtaeng iti balay ti kinadakis. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay, ket amin tu maited tuken ka. Alleluia, alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pannakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Immasideg ken Jesus ti asawa ni Zebedeo nga inkuyog na dagiti anak na alalaki. Nagparintumeng iti sangwanan na ket nagdawat ken kuana. Anya ti kayat mo sinaludsod ni Jesus. Simmong bat ti ina, ipalubos mo kuma ang makitugaw to ken ka ti pagariyam dagiti duwa nga anak ko, iti maysa iti makannawan mo ket ti sabali iti makannigid mo. Diyo ammo ti dawdawatin nyo kinuna ni Jesus. Kabailan nyo kaditi uminom iti kopa paginumak, wen kabailan mi insong batda. Agpayso nga uminom kayo iti kopa paginumak kinuna ni Jesus. Ngem awan karbingak amang pili no si asinon to ti agtugaw iti makannawan ken makannigid ko, maited dagitoy a pagsaadan kadagiti nang isaganaan ni amak. Idi mangyeg daytoy dagiti 10 ket 2 nga adalan, nakapungtot da kadagiti agkabsat. Iti kasta inayaban amin ida ni Jesus ket kinunana, pagaammuyo adagiti maibilang nga agturay kadagiti hintil, adipinen da dagiti turayanda, ket dagiti pangulo da adipinen damet dagitoy nga agturay. Saan ko maakasta ti aramiden nyo? Ti agtarigagay nga agpangulo, masapol nga agserbi kada kayo amin. Ket ti agtarigagay nga iso ti kangrunaan, masapol nga iso ti adipen nyo. Akas iti anak ti tao, asaan nga imay apaserbian, no di kat tapno agserbi, ket yawat na ti biyag na apang subbot kadagiti ado at tao. Ti ebanghelyo ti Apo.
Good morning. Idi addakam ijay Madrid, Barcelona, Spain. Gaputan nakita mi dijay simbaan nga kalkalpas nga inlipas da 144 years nga naaramid dijay nga simbaan di Sagrada Familia nakadakdakkel nakangangato. Dijay ni Godi. Dijay di architect na nabayag nga pimusa yan, idiklarada pa nga blessedan, agsanton sa payan, ado na kiti simbaan nga dinisign na, napipintas. Kaya dijay Sagrada Familia, nagpintas ti panangi portreda. Adda amin meaning na, amin nga ladawan ijerwar, amin nga corner, agraman di unag, kasla forest kuma di unag nga nangato, nga adda, napintas. Kaya dinalpas kam di jay mapangkami di Montserrat, anya dati Montserrat, iso dagiti nagyanan dagiti Benedictine, nga konbentuda, nga bakrang ti bantay, nakapinpintas nga, dagiti bato nga banbantay, nagpintas di lugar na, iso dagiti ayan dagiti anti konbento dagiti Benedictine monks, dada di jay, pinagpintas na gado ti mapan. Kaalong our way, di mapangkami di jay ayan ti Montserrat, nakitak di dalan to Saragossa, kunana Saragossa, Spain. Kakunakin di driver, hantay nga magna Saragossa, kunak ay haan apo adayupay. Apa inya di Saragossa, anya ti Spain di Saragossa. Ni Santiago nga agpiesta tatta, idinagungaran ni Apo Jesus, nagsublin sa dilangit, nagwaras dagiti apostoles. Kani Santiago nakadanon ijay Spain, di Espanya. Ijay tinapanan na jay Espanya. Kaya di ada jay Espanya agkarkararag ijay igid ti Karayan. Ijay Saragossa, jay Saragossa nga mismo kunana nagkarkararag apo awam ti makonvert awam ti mamati ditoy. Anya nga ti aramida kon maupupay iso na, actually maupupay ti panagisuro na taawan mamati kadagiti Spanish people. Kamuyo na niya tinapasamak. Nagparang ni Apo Santa Maria iso dayjay Our Lady of the Pilar. Shakti padid ta naera na nga Shakti padi ita del Pilar idi masukatan tinagan na ta Our Lady of Lourdes digad tallo idi Alilam, Banayoyo, ken del Pilar. Kakaasin ni Apo Obispo nga mangdandanon February 11. Kitatta ko nada balbaliwan tayo no agbali nga secondary patron na mapanjay nyanaganan. Agbalin nga Our Lady of the Pilar ta del Pilar garod. Kay nadal mi DJ istorya na ti Our Lady of the Pilar kas jagayam ni Santiago isong agkonektar ti Our Lady of the Pilar ken ni San Santiago tatta sa James the Greater dati laklakay. Katatan idi ko agkarkararag ijay igid ti Karayan kunana awam ti makonvert awam ti mamati ngem by that time si bibiyag payla ni Apo Santa Maria. Taub-ubing ni Apo Santa Maria ngem dagitoy adalan. Most probably kaslakat katawunan na laeng halakas ko ma na haan ampay nga natay ko ma dahita nga gundaway ni Apo Santa Maria kanagparang kanya na ijaigit ti Karayan kunana haang ka madanagan mangpatader ka ti simbaan dito di ti kayat ko kumang kitaan di simbaan nga imbaga ni Apo Santa Maria nga patader ni Santiago. Nagdakkel nakitak ti picture na ti kinabuyak iti ko ti YouTube. Napintas nga simbaan di jay Basilica. Nga kunana agpatader ka ti simbaan dito igid ti Karayan. Hangka madanagan na adum to ti mamati, tinto katibker ti pamati da di nagbatayan ni Apo Santa Maria nga kasla adigi, Pilar adigi. Kastoy to ti katibker ti pamati da. Kaya ito kitaan itong piyestada October 12 ita del Pilar ni Ambassador Catalino Domo Catalino ita taga Burgos iso ti Ambassador ijay Spain idi nyamo ijay sa Barcelona napan nangala iti ladawan kasla brass
Kas la bronze nga mahan nga bronze brass nagdagsendad ta. Ang kay to kitaon. Binagbagkat ng inyawid. Ay shout out kanugayam kadagitay. Adad ta embassy ijay Vatican ken embassy ijay Barcelona isuda ng sangailikan niya. May adad ta dijay ladawan na ni ngintugtugot ni may ambassador former ambassador ijay Spain ijay Barcelona sa iso adad ta dijay ladawan. Iso adda connection ni Apo Santa Maria del Pilar ken ni Santiago. Kasi dahil nga gundaway, si bibiyag pay laeng ni Apo Santa Maria idi nagparangkin ni Santiago. Aging gana nga tatan ti Espanyolan all over mano nga percent ti Spain, Spain ti Catholic. Oray adu dagiti agserra, adu latta ti nagremain a Catholic na tibker pay laeng ti pamatida. Kano lagi pun tayo, isuda ti umay nang sakop kanya tayo haan laeng nga sinakop akas nasyon sinakop da tayo ti pamati iso nga imay dagiti Espanyol iso da ti nangisuro kada tayo ti pamati kano makapangkadyag pa so Europe ka nabati tayo ribribo nga tawon 300, 400, 500 adda pamati idin adda mong kadakwa idin hampay nakadanon ti Kristyanismo ti idi addan a pamati tayo ng lokal. Anya dagiti ibagbaga tayo idi, da kabunyan, da kwa dagiti pala ibagbaga tayo idi. Hantay pa amo ti Kristo, hantay pa amo ti Maria idi. Nabati tayo ti nakabaybayag nga tawon. Sa nakadanon ngam at least nakadanon kanya tayo. Nga uri na nabayag ngam nga naladaw. Kaysa di aging gana nga tatta, dagiti Espanyol isudan ti imay nang sakop kada tayo isuda ti nangisuro ti Kristyanismo nangimula ti Kristyanismo kanya tayo ti pamati tayo idin hantay maawatan anya ti pamati tayo idi adda Dios nga nangangato ngem di tay ammo iso no hantay maawatanen agbalin nga Dios ti bato Dios ti taltalon Dios ti bunar no mabunar ka kaatangam tapno maikato no deta imisbom kalimteg so makaamukan igit ti kalsa kasdi ti pamati ti hantay maawatan idi kon imayan ti Kristyanismo kiso nga dakkel mo ti akem ni San Santiago agpiesta tadawaten tayo ti panangibaba itna ti ebanghelyo tayo met ni inana napandakin ni Apo Jesus anya ti kunada Apo ited ko man dagiti anak ko pagtugawom to man ti makannawan kin makanigid mo diyo ammo no anya daw dawaten nyo kuno ni Apo Jesus. Feeling kayo mat, assuming kayo mat, kunana, nya ti daw dawatin nyo. Amuyo ka di, kabaaglan nyo ti uminom ti kupa, ti panagsagaba, kayat nga sabon kupa ti panagsagaba. Haman kaya mi. Ngaman niya nagbatad da yung imbaga ni Apo Jesus. Wan kabaaglan nyo ti uminom ti kupa, ngam ti agtarigagay nga agserbi, ay agtarigagay nga agbaling nga agpangulo, iso ti agserbi iti amin. Kapapakom babaan. Isungahan nga agbagay tinapudno nga agserbi nga nangato natangsit nga kunan nga agbaring nga servant leader. Ti agserbi kada kayo amin ti kangrunaan iso daytay kapapakumbabaan kanunumwan nga agserbi. Kasdya mo ti already ibagbaga na ti sinodality tayo. Di sinodo nga aramiden tayo. Nga masapol nga adda panakikaysa awan ti padi ministry mi dayjay bat ngam ti panaglalangan agpapada tay laeng haan nga natantanok gapota apostolada kin managkararag ti pangaldaw uwan agkarkararag kayo very good day ngam di panakilangan panakikaysa panangisakit agpapada tay laeng dayjay ti ibagbaga na ti sinodality oray ni Apo Jesus dayjay ti ibagbaga na kanya tayo daytoy oray ti ebanghelyo dayjay ti imbaga na nga ti kangrunaan nga agserbi nya ti kunana agbalin nga adipen kada tayo amin kas anak ti tao saan nga imay apaserbian do diket ag serbi iso nga tatta ni Santiago may samet nga nangitud ti biag na may sa nga nangi warwaragawag no man pay dimteng ti panakaupay ti biag na ngumhaan nga naupay nga nagawid anya inaramid na nagkararag. Iso nagparang ni Apo Santa Maria. Nagmayat mga pampanunutan nga na doon itay dumteng ti gundaway nga maupay tayo.
Dumteng ti gundaway nga kasla maabak di jeri na ken pamati tayo, mauawanan ti namnama, nya ti kapintasan nga aramiden agkararag. Bakor urayon la ni Apo Santa Maria met nga agpari na kasla ken ni Santiago ininspiraran na genggang at ti pamati tatan ijay Spain for how many years? 1,000 years natibker. Aging gatata napigsapay laeng. Although aduma dagiti lugar nga medyo kumapsot ngem natibker pay laeng. Na tumakder tayo, kumararag tayo, kakabsatap na tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan. Apo kadagiti apostoles, kinayat mo ani Santiago, ti imuna mairanod, ti kalis, ti pannakaparparigat, ken ipapatay ti anak mo, itaapyasta na, dalusan na kam kadi, babaan ti makaisala ka na panagtutuok ti anak mo, tapno mairoknoy mi ken ka, ti makaayo a sakripisyo, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno unay may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin ket agnanayon a Diyos. Tasika nga agnanayon a pastor saan mo abaybay anti arban mo. Nudiket salsalak nibam ida adi agresat babaen dagiti nagasat nga apostoles iti kasta dagiti insaad mo asuno ti anak mo isumet laeng ti mangituray ti iglesyam anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken daga, napnuda ti pakaidaydayawam, hosana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo, mabiig ka akin na santo, kat si katigubwayan ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka
Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Inna kamin salakan si kaananubot ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakay salakan. Agyaman kam ken katempaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami ang makirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkumati Espiritu Santo. Ilaglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parayrayom tayat na anadyosan. Ilaglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatum kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to keneng gasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Nagagasat nga apostoles nang runa kin San Santiago, dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada. Amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siya kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mikan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, dumteng kumati pagariam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam del daw ito'y, ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basul mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasul kada kami, di nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi ang Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti ited ko kada kayo. San kada dagiti basbasol miti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kuma nga adda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salae nga saom mapaimbag tontoy kararuam.
Kumararag tayo. Apo inawat mi asiraragsak, ti Sagrada Eucharistia, ti panangrambak mi iti piyesta ni Santiago nga apostol mo. Denggam kad dagiti panangidawdawat na kada kami. Ket etdem kadakam titulong mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasin din na santon amisa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nembaga bigat tayo amin Apo.